"Allahummakfina bima syi'ta." Cukuplah saya ini menurut kehendak Engkau, ya Allah. Kalau kehendak Engkau ambo mati, ambo mati. Kalau kehendak Engkau selamat, ambo selamat. Bara hebatnyo Nabi tu. "Allahummakfina bima syi'ta," sesuai dengan kehendak Engkau. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah, diturunkan surah Al-Anfal tadi ka Nabi, itulah tahu Nabi, tigo rencana urang kapie. Kalau iyo ambo ka dibunuah, ka baa caronyo? Kato malaikat Jibril, "Engkau harus pindah." "Kalau ambo pindah tu, umat ambo tingga, ya Jibril," kecek Nabi Muhammad ka malaikat. "Indak," kato Jibril, "umat engkau ko suruah pindah dulu, engkau tarakhir." Iya kan? Jadi, ko a nan ka tajadi di kampuang awak ko, Pak. Urang banyak suruah pindah dulu, jan wali nagari pindah dahulu. Tu panakuik awak namo tu. Iya kan? Salamaik anu umaik. A, dibagi dek Nabi umat Islam tu limo-limo urang pindah malam. Ba mangko malam, kalau siang nampak dek urang kapie jumlah awak saketek baru. Urang kapie banyak. Ah, ilang jo lah urang limo-limo urang malam, Pak. Paliang banyak baranam. Nan barani hijrah siang ari ciek sajo. Sia? Umar bunul Khattab. Tapi nyo tatap minta izin ka Nabi. "Rasul, ambo siang ari hijrah, ya Rasul." Baitu, ambo ka mambawa kambiang sapasang. Tu ka mandukuang cucu. Ndak nampak dek ambo bajalan malam. Jadi, di ma ari malam ambo lalok lu, siang ari ambo jalan baliak. Lai ndak baa, Umar? Ndak baa doh, ya Rasulullah. Nyo tawaf lu, Pak. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Lai nyo intai dek urang Quraisy, Pak. Ah, kecek Umar, ah, nan kalian caliak, cek. Kalau ndak lamak dek kalian bareh nasi andiang lai, ah, turuiklah den, cek. Ndak lamak dek kalian bareh Solok lai, bareh Bukittinggi. Iya kan? Ndak lamak buah korma lai, ah, iriang lah den, cek. Mandanga garetak Umar tu, Pak, mancelai buang aia urang Quraisy. Umar tu, Pak, hebatnyo, lalu Umar ko di jalan iko, ah, tu iblis ka datang lo dari sinan, ah. Iya kan? Hanyo mainda iblis tu, Pak. Cuy tu Umar tu imannyo. Ndak talok dek iblis ka basobok jalan. Kalau Umar nan kini nyo iriang-iriang sajo iblis. Ado namo Umar. Lah ilang-ilang jo urang Islam ko sadonyo, tingga baranam sajo. Sia tu? Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Abdullah anak Abu Bakar Siddiq, Asma anak Abu Bakar Siddiq, Aisyah anak Abu Bakar Siddiq, Ali bin Abi Thalib, nan katujuah Amir, tukang gubaloan jawi baliau, kambiang. Iya kan? Ah, khawatir urang Quraisy ko Nabi ka ilang lo. Nyo kapuanglah rumah Nabi basamo-samo. Ado nan jago silek Lintau, ado nan jago silek Suliki Gunuang Amek, ado nan jago kungfu, ado nan jago karate, ya kan? Pakai sanjato tu, nyo kapuang rumah Nabi. Mandobrak rumah Nabi tu ndak lo talok doh. Padahal rumah Nabi tu, Pak, dindiangnyo korma, daun-daun korma tu nyo. Tapi karena Allah yang memelihara, baitu-baitu jantuang urang Quraisy takuik. Iya kan? Ah, tangah malam tibo Jibril. Ah, kecek Jibril ka Nabi, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika hazihil lailah." Jangan tidur di tempat tidur engkau malam ini. Beko lewat jam 2 malam ambo tibo baliak. "Di ma ambo lalok?" kato Nabi. "Ajak si Ali batuka. Iko untuak pangicuah urang Quraisy. Kok nyampang nyo antaman pintu di urang Quraisy, engkau lalok di tampek tidua Ali, Ali tampek tidua engkau. Atu kesempatan untuak lari. Ini strategi namanya. Iya kan? Adi sampailah dek Rasul ka Ali. Sabananyo kan bisa sajo dek Allah mambunuah urang Quraisy tu sado kan. Tapi hidup ini berjuang, Pak. Berjuang itulah mencari kemenangan. Kemenangan itu butuh pengorbanan. Ndak bisa cotok ateh makan bataduah, manembak di ateh kudo tu dalam iduik ko tu. Harus berjuang. Disampaian dek Rasulullah ka Ali, "Li, malam kini ambo ka barangkek dari rumah awak ko untuak mangicuah urang Quraisy, engkau basadio ndak lalok di tampek tidua ambo, ambo di tampek tidua engkau? Salimuik ndak kito tuka?" Apa kata Ali? "Ya Rasulullah, saya bersedia. Andaikan dipakuak sajo kapak dari lua, inyo pasti badatak atinyo iko tampek tidua engkau. Mati ambo kanai kapak, darah ambo akan jadi saksi di akhirat nanti bahwa Ali bin Abi Thalib meninggal dunia membantu perjuangan Nabi." Acu itu semangat pemuda Islam andaknyo. Ndak mancilok karambia jo cubadak lah. Ko barundonyo malam cek karambia urang abih ni. Cubadak abih lah. Jam 2 malam, tibo Jibril. Kito kalua lai Rasulullah. Caliak dek Nabi, urang rami mangapuang, baa kecek awak kalua kan. Kata Jibril, "Kita baca bersama-sama surat Yasin ayat 1 sampai 9." Tibo di ayat nan ka-9, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Ya kan? Karena khusyuknya Nabi orang suci, Jibril makhluk suci. Kalua Nabi lai. Abaa urang Quraisy nan manjago tu, Pak? Wan nyo ndak lalok doh, tapi ndak nampak dinyo Nabi lalu. Bantuak patuang sajo. Anyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. Sanang sakalian, ambo ka pai, cek. Begitu Allah membebaskan Nabi dari pembunuhan. Itulah arti ayat yang terakhir tadi. "Wallahu khairul makirin." Allah tu ndak ka kalah ditipu daya dek manusia. Pasti Allah tu menang. Alah selamat Nabi tu kan? Jadi, kalau kito memperjuangkan agama Allah, takapuang awak dek musuah nan banci ka agama Allah. Bacolah surek Yasin tu, Pak. Ndak bisa lari awak lai. Ya kan? Pasti diselamatkan oleh Allah dengan caranya, walaupun tidak seperti yang dilakukan kepada Rasulullah tadi. Kadang-kadang lunak se urang tu ka awak. Awak nampak dinyo, tapi lunak sajo. Jadi, jan cubo-cubo menipu daya Allah. Awak yang akan tertipu. Kama Nabi pai sudah tu lai, taruih nyo ka rumah Abu Bakar Siddiq. Dijagoan Abu Bakar Siddiq. Tapi kalau takapuang di rumah jando, jan dibaco lo ayat tu, Pak. Takapuang di rumah jando, baa, Pak Ustaz? Awak pamberang, pambongih. Iya kan? Saketek se persoalan jo istri, bongih. Ah, bongih jatuah carai. Iya kan? Abih ko lah alun sampai idah lai, nyo japuik ni mintuo liak. Awak lah mangongoh lo pulang baliak. Iya kan? Ai, ndak lo lamo doh, satahun lah cakak lah jo bini ko. Dek pamberangnyo jatuah lo carai liak. Lah bara? Lah duo. Alah dipelok lo baliak. Baganyi, bajapuik, baranjak, batipu. Nah, itu urang Minang, ah. Iya kan? Akan lah duo kali tadi. Lah dipelok lo baliak. Lah banaiak lo urang Siah. Lah babao lo talam panuah isinyo silamak, katan, pisang. Babantuak rajo lo baliau ko baliak. Ndak lo lamo doh, berang bajatuah lo carai. Ni bisa baliak. Jando ko nyo patunggang banda supayo lanca jalua aia. Nyo bae bakutek sirah-sirah. Nyo pakai hand body. Lalu nyo dimahek babaun arumnyo ka andiang. Ya kan? Paniang lakinyo ko. Ndak bisa babaliak lai. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak, eleh apak dinyo. Ruponyo kaduo-duonyo samo tertarik baliak. Bakode-kodean lah urang lah bajando ko. Kesempatan, sanjo-sanjo, masuaknyo ka rumah jando ko. Nyo kapuang dek pemuda. Ha, pemuda tahu nyo lah talak ti. Jan dibaco lo surek Yasin. Manyarah salah lai. Iyolah salah den. Ndak untuk itu gunonyo doh. Pai Nabi ka rumah Abu Bakar, dijagoan Abu Bakar. Rupo Abu Bakar ko sadang lamak lah. Baitu inyo jago, nyo duduak, nyo kuok. Baitu nyo kuok, nyo tutuik muluiknyo nan mangango tadi jo pungguang tangan. Ha, itu nampaknyo ajarannyo, Pak, Abu Bakar. Di awak kadang-kadang kuok tu bangkek tangan ka ateh-kateh tu kalua lo suaro kareh-kareh. Ah, masuak setan. Abu Bakar, alhamdulillah, saya diselamatkan oleh Allah dari kepungan Quraisy. Malam sekarang kita mulai berangkat ke Madinah. Engkaulah yang akan menemani saya. Anak ambo ko lah buliah dibawo, ya Rasulullah, alun. Anak engkau tu kan ada keistimewaannya. Saya tahu anakmu yang bernama Abdullah bin Abu Bakar itu, dia seorang diplomat. Ilmunya pasti banyak. Orang kafir pasti tidak bersenang hati. Suruh anakmu itu menyelidiki bagaimana kegiatan orang kafir setelah mereka gagal. Hanyo jagoan Abdullah ko di Abu Bakar. "Abdullah, iyo nak, sebagai anak tertua yang telah bapak serahkan dalam pendidikan, engkau pergunakan sekarang kepandaian itu. Selidiki kegiatan orang kafir, pasti mereka ndak bersenang hati." Jadi ya. Tu dijago lo anak nan santiang mamasak lai. Pandainyo mambuek pongek lopuak situjuah tu. Namonyo si Asma, santiang masak. Ya kan? Ha. Karobo boluak jo daun surian pandai lo nyo mambuek. Ha. Ya kan? Ha, pongek lopuak situjuah tu kan cubadak laweh-laweh tu ah. Sampai sirah di dalam lunak. Urang Andiang lai pandai mambuek tu. Di Andiang ko spesifik sambanyo ka? Ha, iyo pongek jo. Kaum muslimin, Asma, baisuak anta nasi ka Guo Sur yo, ayah mandok sinan dulu jo Rasulullah. Jadi ya. Tu dijago lo anak nan padusi ciek lai, Aisyah. Sia Aisyah ko? Istri Rasul. Tapi Rasul alun pulang. Kawin ganggang namonyo. Karano Ibu Aisyah tu umuanyo ketek nah baru. Ya kan? Aisyah, jago kehormatan yo nak, engkau istri Rasul, ayah ka pai, jadi ya. Tu dijago lo panggalo kambiang namonyo Amir. "Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami yo, supayo jan basuo di urang Quraisy, kama langkah kami pai." Kanam-anamnyo patuah sadonyo. Sanang ndak ati bajalan? Anak patuah, pambantu patuah. Ah, kecek anaknyo ko, manjawek kecek Abu Bakar ko. "Ya, pasanang salah ati ayah. Sapanjang pitaruah ayah ka kami, ya, itu co padi paneh satangkai indak sabuah jo nan ampo, co kayu tareh samato indak bacampua jo panguba. Jo tangan kanan kami pacik, jo jari manih dipunjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok hayat di kanduang badan, ndak ka kami lupoan pitaruah ayah tu doh, yah." Tu kok jo baso Minang, inyo ndak pandai ngecek co itu tu doh. Kok jo baso Minang. Ah, taruih Abu Bakar pai lai jo Rasulullah mandok di Guo Sur karano ka manjalang subuah. Ambo pareso guo ko lu, kecek Abu Bakar. Kok ado binatang babiso ka dalam iko, cek. Abu Bakar masuak ka dalam. "Aman, ya Rasulullah," cek. Guo Sur tu sampik, Pak. Ambo kan 161 tinggi ambo ko nyo. Ndak bisa tagak dalam tu. Apo lai urang tinggi 190-an. Kok lalok ndak bisa maunjua. Tapi Rasulullah masuak guo tu, alun lamo di dalam tu lai, nyo takalok. Bab itu, Nabi tu nyo dakek jo Allah, hatinyo sanang, bia dikaja musuah nah indak rusuah. Jadi ambo kalau mambaco kaji di surau ko, kalau ado jamaah nan lalok, ambo ndak berang. Tando lai sanang hatinyo tu. Urang kalau banyak pikiran, lai ambo lalok katonyo. Jadi lalok lah lamo nan takantuak, kalau lai indak malu. Ambo minum ciek lah deh. Baisuak pagi rangkek. Antah sahari duo hari bajalan baru, tibo lo urang mangaja. Urang mangaja ko 60 urang. Namo ketuanyo Suraqah bin Malik. Nyo dapek, kalau dapek dinyo manangkok Nabi, hadiahnyo 100 ikua unto. Unto tu maha dari sapi simental nan gadang tu, Pak. Jadi, Suraqah ko dalam kemah, anak buahnyo di lua. Lalulah Nabi jo Abu Bakar. Nampak di anak buahnyo. Tu ndak amuah nyo mamotong sado, nyo laporan lalu, "Pak Suraqah, iyo. Itu Muhammad lah lalu jo Abu Bakar. Kito kaja." Nyo caliak dek Suraqah ko. Iyo Nabi. Ah, timbua lo pangananyo, nak mangicuah anak buah ko. Sabab nyo hebat bacakak ko, Pak, Suraqah ko. Kalau den sato lo anak buah ko mangaja tu hadiah dibagi beko. Ah, iko jo nan manyansean manusia ko, Pak. Kalau aden sorang se mangaja, tabuak di den. Den libas kaduo-duonyo, macam. Aden sorang se dapek hadiah. Ah, iko cadiak, Bu. Tu mangko namonyo Suraqah. Urang nan maniru itu kini namonyo serakah. Namo urang tu sabananyo. Ha, ado urang kini maniru parangai co itu, ha, serakah tu. Awak se nak mamiliak surang, manggigik gadang ka dalam. Iya kan? Tacakiak jadinyo. Ibu bapak nyo kaja, ndak tantu di kalian nama nan Muhammad ko, masuaklah ka dalam kemah. Beko kok ado nyo ambo imbauan, nyo kaja surang, Pak. Sentak padang sakali. Abu Bakar nampak dinyo. "Ya Rasul, Suraqah mangaja awak jo kudo, padangnyo lah di lua saruang." Kecek Nabi, "Kito mohon ka Allah dengan nan ka ambo baco ko, aminan." Rupo doa Nabi tu ndak mintak salamat doh, Pak. "Sasuai jo kandak Engkau, ya Allah." Mako doanyo tu ndak mintak salamat doh. "Allahummakfina bima syi'ta." Cukuplah saya ini menurut kehendak Engkau, ya Allah. Kalau kehendak Engkau ambo mati, ambo mati. Kalau kehendak Engkau salamat, ambo salamat. Bara hebatnyo Nabi tu. "Allahummakfina bima syi'ta," sesuai dengan kehendak Engkau. Ganggang sapadi padang tu ka tibo di lihia Nabi, kaki kudo Suraqah tu tasimpuah. Jatuahnyo dari ateh, bagolek tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo duo. Bagolek sakali lai, tibo di tumik Nabi. Nabi lah tahu baso urang ko ka mambunuah baliau. Kini nyo lah KO, lah patah tulang rusuaknyo duo. Kok awak Nabi, bah? Ha, kan iyo pandandam awak tu kan? Ditijak. Di ma ambo batanyo, tatap itu jawek urang. Jadi awak ko banyak pandandam, bah. Ndak samo jo Nabi, nah. Ditijak laju. Ado Nabi ndak bajagoan. Iya kan? Suraqah, kok latihan pacu kudo, jan dakek nan sampik ko jo, ka nan lapang. Iya kan? Baubek tulang rusuaknyo nan patah tu dek Nabi, Pak. Iya kan? Apa kata Suraqah ini menangis? "Muhammad, ndak ado urang sarupo engkau ko doh, Muhammad. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau tadi. Tapi baitu tulang rusuak ambo patah, engkau bantu ambo, Muhammad. Kini salamat engkau ka Madinah, kami manjago siko. Sia nan lalu kamari, kami babat sadonyo." Barubah lawan jadi. Tu ko jan mandandam-dandam, ko indak ka batijaan tu sakali. Ah, salamat lah barangkali. Ah, tu nyo, ambo ulang ayat tu baliak. "Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin." Mereka berencana menipu Allah, Allah yang akan menipu mereka. Rencana Allah ndak akan terkalahkan oleh siapa pun. Ah, lah aman lo Nabi liak. Nan ma nan lalu ka sinan, lah babayia se utang dek anak buah Suraka tadi. Iya kan? Ha, iya kan? Akhirnyo Suraka ko masuak Islam. Ah, tibo di lokasi Musajik Quba. Nah, Apak nan lai naiak haji pasti tabayang kini. Musajik Quba tu, Pak, itu masajik tertua dibangun sabalun Nabawi. Ari Jumaik kutiko tu Nabi sinan, tibo tu, turun parentah salat Jumaik. Tibo lo urang mangapuang baliak sabalun wakatu Jumaik tibo. Urangnyo banyaknyo 50 urang. Namo ketuanyo Buraidah bin Hasib. Langkok jo sanjato tu. Kato induak samangnyo ka inyo, kalau nampak urang beko babaju putiah kaduonyo ampia samo tinggi, itu Abu Bakar ciek, Muhammad ciek. Tanyonyo dulu, kalau keceknyo namonyo Muhammad, den pun ndak lo tantu wajah Muhammad tu lah, cek. Muhammad namonyo, katonyo, pancuang kapalonyo sakali, cek. Adek Buraidah ko ndak tahu lo nyo nan ma nan Nabi, nan ma nan Abu Bakar. Lah nyo kapuang tu, ah. Kalau malawan ke Nabi ndak bisa doh, Bu. 50 urang pakai sanjato lah nyo kapuang. Tapi dek nyo ndak tahu, jan nyo salah bunuah, nan target tu Nabi, ndak Abu Bakar. Pas nyo batanyo ka Nabi, "Man anta?" cek. Tu ndak baso andiang tu doh. Iya kan? "Siapa engkau?" cek. Nabi tersenyum. "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Tangango Buraidah tu. Iya kan? Titik aia matonyo. "Benarkah engkau anak Abdullah?" "Iyo," kato Nabi, "itu ayah ambo. Ambo dalam kanduangan ayah ambo lah mati. Ambo tingga jo kakek ambo lai, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tu anak Hasyim." Mujua ambo lai batanyo tadi, Muhammad. Ko indak lah mambuang gapuak, lah mambuang lamak ambo. Cadiak mambuang kawan. Kironyo engkau cucu ambo. Ayah ambo Hasyim. Nyo babini di Siria, ambo anaknyo. Walaupun engkau gadang dari ambo, tapi engkau cucu ambo, kecek Buraidah. Mujua ambo lai batanyo tadi, ko indak tu lah salah bunuah ambo. Ka mambunuah ambo rencana engkau? Iyo. Kini baa, ka dibunuah jo ambo? Indak. Ambo masuak Islam lai, Muhammad. Bara Allah mangatur tu, Pak. Ya. Kalau malawan kan Nabi indak bisa tu, Pak. Tapi begitu caranya kehendak Allah. Baitu Allah manolong. Ah, masuak Islam nyo, basahadatnyo. Itu kawan engkau ko kan lah manarimo upah ko, iyo. Baa lai? Hanyo kecek dek Buraidah ko. Kawan-kawan, urang nan kito kapuang ko iyo target nan ka dibunuah bana, tapi kironyo nyo cucu ambo. Ambo lah masuak Islam, kalian baa? "Oke, Bos," kecek urang tu sano. Akhirnya semuanya masuk Islam. 50 urang lah cukuik ciek Jumaik. Alah. Ditunjuakan se caro rukuak sujuik, lun baco tu ndak pandai urang tu lah tu. Samo jo jawi lun pandai mambajak tu dah. Yo. Ha, ditunjuakan se rukuak sujuik. Tampek Nabi bakutubah, ado tunggua korma. Sinan Nabi khutbah. Salasai Jumaik, Bu, rupo urang Madinah nan lah labiah Islam, 400 urang lah tibo manyonsong Nabi. Ya kan? Basalawatlah inyo. Bergemuruhlah salawat untuk Nabi menunggu kedatangan beliau. Barabuik lo lah urang mambawa makan, Pak, ka rumah kami makan, ya Rasulullah. Apak ko mambawa ka rumahnyo, apak ko itu lo. Kalamaan ka dituruik Nabi. Kalau dituruik ciek itu, anu lo nan lain, ibo lo ati nan lain. Ah, Nabi ko kan mambawa unto taruih ka ma pai. Unto ambo ko mangarati bana ko kecek Nabi. Ambo lapehan unto ambo ko siko, ah. Di ma nyo baranti beko sinan awak makan. Rupo unto ko barantinyo di panti asuhan, Pak. Anak yatim tu sinan. Ah, kecek Nabi, apak-apak, ibu-ibu nan lah manyadioan makanan tadi, pongek situjuah, pongek bolu, bao sadonyo ka panti asuhan ko. Makan awak samo-samo jo anak yatim. Ya kan? Lah, akhirnya Nabi itu dalam hijrahnya menang, bukan kalah. Tibo di sinan, disusunlah pemerintahan. Murah lai. Urang nan manunggu sinan tu, Pak, urang lembut-lembut hati. Maka disebutlah namanya orang Ansar. Urang nan suko manolong, nan datang dari Madinah, urang hijrah, namonyo urang, dek tinggi imannyo, Pak. Urang Muhajirin tu banyak nan kayo, tapi baa ka mambawo kayo awak se dikaja musuah. Jadi badan se nan dibawo ka sinannyo. Tapi karena imannya, Allah mengganti kekayaannya. Baa caronyo, urang Madinah tu kayo-kayo lo. Tuan-tuan, dunsanak kami yang datang dari Makkah, jan rusuah. Kabun kurma kami beribu-ribu hektar, saparo untuk anda, saparo tinggal untuk kami. Binatang ternak kami, onta, kambing tu beribu-ribu ekor pula, separo untuk kami, separo untuk anda. Jadi, punyo aratonyo sinan sakali, sabalun bausaho, usahonyo hijrah sajo. Nan mambawonyo hijrah tu iman. Walladzina amanu wa hajaru. Artinyo, orang yang berimanlah yang mampu berhijrah itu. Bukan orang kaya. Bini kami ampek, ha, bini dak ado nyo bagi dah. Ni kan? Ha, ini bapak ibu. Ni kan? Arato sajo. Tu salah sabuik buat tadi. Nah, tersusunlah di sana daulah Islamiyah. Semakin hari, semakin minggu, semakin pekan, ya kan? Semakin bulan, semakin musim, Islam itu bertambah berkembang, sampailah ka nagari Andiang ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kapan itu terjadinya? Setelah Nabi hijrah. Kini awak ka hijrah lo, kok lai diagiah kesempatan dek Allah, kok lai iduik jo, ka hijrah 14, 44. Batambah baiak lo andaknyo baagamo, Pak. Tapi ambo, bapak-bapak, kagum. Iya kan? Kalau di komplek tampek tingga kami, urang rami, ndak baa doh, Pak. Sabab komplek tu rapek rumah. Iya kan? Siko dusun jauah, tapi urang rami datang. Entah sekadar menonton ustaz, entahlah, indak lo jaleh dah, ambo dah. Andaknyo taruihlah sarupo salat berjamaah awak sarami ko. Takuik urang Yahudi mancaliak. Jadi, yang disebut hijrah itu berubah kita kepada yang lebih baik dari biasa-biasanya. Kok ado ibu nan bacakak jo suami, jan bacakak jo di taun baru ko lah. Damai-damai sajolah. Iya kan? Kok kareh suami tu, saba sajo awak. Jan dilawan. "Apak kau," kecek suami tu. Iya kan? Nah, kecek awak, "Apak lah maningga lah, jan uda sabuik jo, badoso awak." "Pandia kau," je. "Ambo lapeh SD nyo uda lai cadiak dari ambo, ajalah ambo uda sarjana mah." Itu se jaweknyo. Iya kan? Ha. "Gilo kau," je. "Yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai." Itu kalau bacaliak di YouTube kan? Iya kan? Mudah-mudahan kita jadi orang menang di tahun baru ini semua. Memajukan agama kita. Saiyo sakato awak dalam kampuang ko. Padi masak, jaguang maupiah, taranak bakambang biak, awak saiyo sakato, maka Allah akan selalu menurunkan rahmat. Itulah tausiah kito malam kini. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.